Dinarayan ti agarup talugasot at tobacco farmers tinayuswat agulayan at manukan sa barangay orientation asagot ti National Tobacco Administration itang aldaw. Naisuro dagiti rumbeng ngobraen dagiti tobacco farmers seknan ti panangaywan kadagiti maawat da apiyek ken bukbukel nga imula da. Daytoyen ti may kalima ataw ti programa ken kalikawgom ti ahensya a matulungan dagiti tobacco farmers kang runaan idi karagget ti COVID-19 pandemic. Check. Nga daytoy ket gagem na nga ikan dagiti agmulmula iti tabako iti pangalaan iti ready nga food iti pamilya ken kastamatan iti healthy food ken livelihood pa yen kanayon ti pagsapulan dagiti tobacco farmers tayo. Kalpasan ti orientation, ken apaman ang makasangpet amin nga inputs, ken maidalan iti audit, maiwaras ton dagiti nasao at tulong. Tunggal benepisyaryo, makaawat ti 5 a klase ti nateng, nagduduma a klase iti abono ken liquid fertilizer, iti babaen ti gulayan. Idinto 25 a 1-day-old chicks, ken feeds ti maawat da iti manukan program. Dagiti tobacco farmers ang nakipartisipar iti tobacco contract growing project idi napanatawen ti benepisyaryo ti gulayan at manukan 2025 manipod kadagiti nagduduma nga ili ti probinsya. May sa ni Nanay Corazon kadagiti benepisyaryo manipod kinabiti Pilar. Iti nasurok 3 dekadan a panagtalunda dakkel ti maitulong iti awaten da nang runa na stroke ti lakay na idi napalabas atawen. Daklan may tulong na kanya may ma'am dalagaan may nga pangalami ti daduma nga income may. Ag may maintenance ni Mr. mo? Bon ma'am. At mo may tulong na iti maintenance na to in kaso may babali ito nga may lakod. Ag mapaliminto ay lakod di daduma ma'am pas dyan. Daduma. Daduma amam to si dami amam tano awan tigatang may iti si dami di mabalimimot ma'am ti mangala siguro dyan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.